Poparanyo puta sila sa buwan na kami nasangapi. Asarapa di som mahita, di jolo rumah mahita. Laos udutusi, hujauhami, aka boru bere bebere, amang boru hela bere doi bebere sila sa bungan. So ano na sa master league nga Johita. Asa baga Johita barbaris. Barbaris mahita so. Sa takisir mato sa sautik asa boy hita bagak. Aido. Tumago mata ba jolo asa boyak ka. Parido na ba mata maberengos sono. Gabi hita mama barbaris mahita. Saksaw ni Marihamu pamoron nami. Pamoron ni sila sabungan. Nasiya kecamatan sa luhut na. Nasa desa Nawelu. Asa di somahita masih baru-barupan. Marjolo sopo marjolo rumah. Somma. Partikyan ako pa sa ato muna. Boru suhut. Asa Dia prajowo hamok kay moto nami. Boru suhut somahamu. Di baga sa partikyanon, dinang mulata maulaw ta, ima ulaw las niroha. Adorak soy, asa tungdos mazarohata hita poparanyo puta nagawin na sang api. Dinanay nga buat tuan igodang mahita. Asa marsiala pasanga mazohita marsite nama sirenggetan isi mahita law mamita godata pinasa matuamun. Maulate ma. Dihita na mahamaranggi pinoparirajal sabungan. Ima nagabe na sangapi. Di pa sanga pamuro hita tutu na laho majalun to godak. Alay hahadoli alanaw dimulai ho. Ima diwipita di ulauta di arisadaryon. Ulahom manauli, ulahom manarenggan nung abe serohata. Ima na majalo tuan di godang. Upasatay matuhamu hahadoli nami. Maulate. Maulay ate ma rajan yang dulu doli buha nga sepaka pipeta mulai ma ulaw tahun lama buat tuan ni godakta. Amak pa din nami. Dinanaing mabuat tuan ni godang mahiri marhiti tortor. Alaya dorak so manortor hami rajani permusik nami. Alu-alu damang majo tua mata perdengka basai. Asa de bata jauh batoktong nama nuturi do nama ngajari diulau nanik sulau masa sadarot. Alu-alu damang. Alu-alu damang matua mata raja saksoni nata sorry pada atik tundia kami asutur duluk 1000 hurang marfarange maradopan akka raja do inata sorry pada asa boy akka raja inata sorry pada laho maniro-niroi ulau di bagsa sarero alu-alu damang. Alu-alu damang ma juara na toro video tong nalaho mangalian aka panuturio dopan ni royon di bagasan ulau sadar alu-alu damang. Mauliat ma amang namalo nami adorang somanortor hami mardos ni rojo hami mangalian mahita di bagasa partikyanon alai do semarwata sali mangalian mahita te lao marmeme anak do parometer soni mate dos nirwata laisima marmeme gabi sa lahoras amapor dan nami idon nama tua siajur mula-mula siajur mula toba badamang ma godang mula-mula las pada mudamang ma tu godak soba badamang. Dona tua-tua binua matong tano liat sia turuni pingga pasu. Kami na yung mga liya po na sudol sa ribulot rapak poparani sila isabong nagabi na sangapi sa debata matoktong na mamasu-masu. Padamang ko na liati. Lihat tuh.
Pauliate, mulate mari di bata Jehovah, terlumbo bima di partikyanon, di hari sadario, di bulan naringkan. Sialan ido tutu di las nirohata. Ima tutu di anak taduho parumain, di nama jalo pasu-pasu, bernakot saripeon marhite na posona. Ido tutu na taulaho di paguni alaman na malapang na marjualon. Di namang kongkom na kana sa isina. Sialan ido di hamuna-bona di hasuhuton marga dulos saribu. Di naro tutu di otang muna. Kita pinopariran sa bungan julung ngalpe. Majalo tuan igodak kita saluhut na. Sialan ido. Roro hamin yang nomor meme. Ima tu anak kota terlumo bima tu parometa. Anggia marhite honi meme nauli. Meme narengkan itu jolon nyari otu pahun nyobutan nomor tua rebata. Asa soni do kondisi situasi titik masuk paholon las rumah. Uli otok sesadia na pinasahat ni. Kita pinopari raja sila sambungan naga pinasakapi. Amat tadi bata memanggohi pasu-pasuna. Sibuk boti mahami hahadoli maulate. Sonari pe dihamu namang boru nami na burjuna saluhut na duhut yak kana boru nami boto nami. Alanong jalo hami do naik tuan ni godang nami. Partikenon hupasatay matuhamu na amang boru nami jalo hami. Raja ni hula-hula nami dolok seribu sekeluarga. Jonjok-jonjokan pemurun muna saluhut na nangka beremuna lamuna. Partikenon di pasatam na to hami. Ima marite-hite nang majol pasu-pasu padong sarepeon lain nami do inang bau nami. Ala lima tong sejeratangnya kita to materi bata anggiat di rumah tangga nasida. Kami rumah tangga naringgani di jolota. Terlumuma rumah tangga Kristen siuloi jal siutur hopat tulong meneroni bata. Berhiti maraja nami disok kami jong-jong pemurun muna. Laho pasang opok kamuna berhiti-hite totor nami. Ala do na tua-tua nasud na pung gawin sako palia. Nasulut kami ropa satu subanuhum nami. Ulutuk pespaton nami otik susadia. Gabi yang Kalau baru. lima raja nami mengadari mahamuna saruhan. Gabi emang baru. Mak pada nami. Baik kamu godang nau partusi.
selalu na boru nami aka iboto nami lain nami bere ibe bere ni sila sabungan tunglah siya dorohan nami selalu na tulang muna kula muna di beka muna do akana tulang muna marhiteo naroro muna idok kamu nak kidak sudah puru nak sojari balia dak sudah tarat mardaboto kula mau lutuk si benon tangan sudah jadi namu alai tunggas dal gokorohan nami di beka kamu mau lihat mari kamu namang boru sayanggia matujulan ni aron tong di pasu-pasu tuan akan nani ulen tangan muna di hutan ang nibalian asa boy muse dia kasih las ni roha tujulan ni aron boy hita marsi palilungan dia kasonang ni roha amang boru di haroro munai son hatani nama tua madono nami asa bago na marhalto matong ni agata di robian oras mahami saruna hula-hula muna nama jalo tugadana mendiamu akara jani pamuruan nami napasaton. Amang boru na boru lae aka ito bere bere. Alani roro kami atong pasatos sabi-sabi na uli tuha muna asa tungang giat sabi-sabi na uli tujulan ni areo di hamuna kaya yanakon nami. Asa marhitema mangarari mamu saro kami lao manabi-nabi hamu. Alay mo lo tukula supe nalaw manabi hamu. Las maraw hamu nakte kamang boru na boru. Mameri bertikir kita. Jadi open wine, amang pandai nami. Tengkor mami mana binabi aka. Raja ni pamurun nami on. Asa badamang ma kordak sabi-sabi. Badamang. Dari Sony ma akamang baru godang tao. Ate adong ate. Mamerti kita raja nami. Halo. Imada inaruh apa mau lihat mang baru mulu Sony. Jadi open wine. Asa boy tabuhu yate dos marwata ngajupa di ita song katani nama tua nang tujuan ni ari Sony ma asa baliga pagabe na tinaputabuan. Arita gabe na marhula-hula boru ala tok-tok kita masih paululuan. Amak pade nami. Tinahu multio binay matupangwatan dengan mayatong bayanon panggian ni Boras. Bayam masatan padomo tu si tio asa udah kok kami tolu ali oras. Badamang. Satu, dua, tolu. Horas. Horas. Horas.
Jadi tong masori hisok kita hasuguton. Lamat jalo haroroni ala jawatan nama tulang tak. Mangalap sangap pami raja nami. Sonido nama sa paradaton di huta sobo putaron. Balut kujumolo pihaka tulang nami doa kaulala nami ujo wami batung di tempatmu nama jo ama karaja nami. Soni masih dono nami tuduran ni hula-hula sinaga. Mau lihat deh. Di jolo mau nanti tu aiso. Ba. Pate tu jolo ujo kami jo. Jadi soni mah diamu akaraja ni tulang nami. Parjolo mau ujo kami tulang nami manurung utagaol. Marurung mah muse tu tulang bau sitorus. Dungi muse tulang manurung. Tulang bau sinaga. Dungi muse pona tulang manurung. Marurung mah muse tu hula-hula na marhamarangi. Sitorus, manurung, gurding, tarigan. Udu tusi muse ujo wami mah hula-hula. Aman na marhamarangi. Sihite, manurung, silitonga. Soni mah pajuon nami akarajani tulang. Domu mah gordang panumun-umun nai.
Oleh ma amang nama ruwa teh. Gabi At tulang dorang nabusi. sahupa sa hatami jo song perbuan di tangan nami. Asiding gadjo hami marsi atura jo amang boro de jo tiki satok kinate. Gabi tulang, gabi tulang. Song Alanima takas ditutuhu ber kami na kiningan. Diuti-uti akan na tulang nami do boraspir. Asa song katamu na raja nami. Pirma poki baul-baul pasalongan. Pirma to dini hami pareana kono munaon. Sa luju-luju atong dalani akan panamotan. matutu. Akatulang raja nami opung doli. Molotuk pesongo dia nuaing di haroromunai di penyambutan nami at dia umura kami akan nakomunaon ajuhamu kami akatulang asang dia tujulon nyarion dia kahata pas-pasuan munaipe sikop atong jalon nami siak kamu jala sahab bainon niya mata tuat dewata open nuaing raja nami ba ala say di pangido pahupumunaon dona duo ni mana do paruman namion ba dia ka haroron pungi kumanortor hami ia tungang son dia be inna nasida ala dorak soi akara janami tulang dia kahula-hula nami be ba ikorodo hami jumolo manopano bahamuna asara pak manortor hita do pahupumunaon ala di haroron nami akatulang na tulang molutuk song dia be haroron nami lao manopano parajai ado katani nama tuan nama dokon badak sudah pudung nak sudah di balia dak sudah adat lama dapat raja nak tulang iba nak tulang iba kau ulan iba molope tuk si bainon ni tangan na susah dia raja nami tulang ba tung marah de marajai alai di bay rajai majo ba pada fon namang song dia kadus ni ruasong ni mapaduan nami akar raja ni tulang dina yang lama mi manopa raja katulang nami doakan tulang nami do hula nami saluna asabay ma godang sopa-sopai berdamang itu orang mengarah ida.
yang giat ma di pasu-pasu Tuhan, saya tibu matong dililiay at dorna Eh, mangguruate. matutu. Asong makorolak matalas ya roha pa yung tutota tujulan nyari. Jadi dohor masong kata ni si tua-tua nama dokon, asa si dua matibaho na tubuh di rubian. Hor sa matok nga kahami raja di hula-hula. Muna na madyalo sampa-sampa na pinasa muna. Martaba-taba madiha mamang burusika minamangalean. So, mari mamang waru ate. Jadi huwa sa damar hata dihita dihawak kapar si doli nami ate. Oke. So ngani sa luhug natin ang dihawak ka hula-hula nami. Buha dihamu waru nami. Sekalian ma, anom may lamang udo si puli ang ugos si bunay jalo hidate. Oke, gusto na rin sa dama. Jadi songoni ma, di bere nami do, di buru nami ate. Mangalak ka majuhamu tujuh, lutulun laka ang giat tuwa kang ulu-ulu pasu-pasu niya mata nomor tua di bata. Lumawi do, dia mang buru nami be, dong ani ma mang buru. Oh, do na buru. Ala sonari na yung Roma hamila parmemi. Tu bere nami do, tu buru nami do, tu mang buru nami ate. Buah baju musik nga jo, torok bitang di langit ate. Bodo naing. Ya dehon. Boy, abang boy.
hatta saat masolu saat matubotrean ni tigaras nungaw pasata minakisiluan na belga sinamo na leketi patuduan las tirohan namin asimat tokrohannya matade bata di pasu-pasu may ito kipas-sipas. Matu. Baik maparte namin. Sa tabi ito lang. Juluha malateo kami ito lang. Sa tabi ito lang. Lima. Ito lang. Jadi tarzoni mara kaya nakomuna lumuwi ma anak do paroman nami apa papumunaon. Ngatung masalah sorohan nami raja nami opung doli. Ido kor raja nakin otik ni na rajai anggodi hami nunga tunggulang ido pasu-pasu munai. Asi anggia matutu nani pasak muna meme muna itu hami salu na yan akumunaon pakyaw nami maitong tuaka na uli-uli. Asa hatani na matua madahon nami tobang siya bala matong para sa pidong leyang. Oras mahami anak ko muna na majalo tugadana madi rajai na pasato. Raja nami asa ujungan nami mahatawang pandokon asa sasaan ni solo masato portian at sigaras. Nung asa behita marsi tari para dia kan na uli-uli. Saya sama itu ay panggebe. Rasoran. Buatula. Tabuhui ma. Ada orang sutabuhui tulang. Adong uparade hami. Otik sesadia. Mual si tio-tio. Pa sobu was ni raja ido akan tulang namin pareban namin ula-ula namin sa luna. Dukon. Sidungan non tabuhuyon. Ba martungan ibaga sa mo karaja namin. So ni mapadoan namin. Ready do hami siasal madokyat tuwa kinang. Olo tulang. Sabi tulang. Alana to. Isi may tama puhui tulang. Baik mamang asa si tio-tio. Martongan ibaga si mamun tulang. Do tuduran na. Di Bartikiano raja nami dengkat jala uli. Hujawami mamuna. Nunga mga rari hami. Yan ako munaon. Kita mo na su. Tusak kita. Manomo haroroni rajai. Gawe jala horsma dirajai raja nyamang baru nami. Kamu juru. Mariteo nakatiki. Marudu tita Sesuai dohot. Baru nami. Raja nyamang baruta. Baru nami. Disok Dihita kamu sa luhon na manomo. paparan niya puta to kasinaga. Manomo haroroni rajai. Boru. Lain nami, iboto nami. Song-songoni madihita. Apara si doli. Mayebang barutu mandalahi. Song-song nilang baru nami. Raudur do hitan nong ang pasato naka nahuli na din katuradan ng mga Udul borota. kamu tulang. Tarlumobi ma. Tulang nami. Bona tulang nami. Si mari ula-ula nami.
Ora doa kana tulang di saluna kapariban nami. Buah tulang diwa seperti kiano di pangido ilamu naon. Asa rapat manotor nian rap dohot tamuna raja nami. Asa seperti kiano pe ubasa tami tuhamuna membuat dos ni roa diamu akarajai. Ido pangiduan ni helamuna do boruna tuhami siana mulai di jolo nami paruman nami. Soni ma doa nami akatulang. Kami mang baru ala sa merdosi tayo johami. Dihita sa luhut na paparan niya puta to kasinaga ng boro bere sa luhut na. Ala dong panggoran ni paborota. Songsong ni manang tutulang nami. Raja di hula-hula nami muna tulang. Do hula-hula pagolian ni dahang. Buha ka raja nami. Jalota do. Gabi ma jalahora. Song ni ma raja ni mang boru. Alay pete so roha mga raja ni mang boru. Ay marbona do hulan martapu gomul marbona dohudan asabat kami majolo parjolo hami mangar boro neng manotor do hamu asabat kami joko dang gula mula asaro hamu ro pada utok kami Gabe tulang. dorong nami tu hamuna irop to nani putus jol tubi parbaci nami las roha nami di bagas tikyo pamitan ni akar raja yang boru nami asabat kamu majolo godang mula dohong godang soba hati adong di hami anongan raja ni markasinaga nahurang lobi asa bersoba hami tu akamata raja doho tu inata soribara song ni marohon nami tu amuna asa badomu ma godang mula rokok soba kami mamang baru ngalas rohan nami ngau pasat kami me salun na godang mula do godang soba tu akamata raja do tu inata soribara na hutong kohami sonari pasat kami tu hamuna raja ni mang baru nami Maulati raja ni tulang. Nami raja nami sondela nami. Manopando pakaraja tulang nami kana tulang nami. Molo tukpe raja nami si banoni tangan nami lao. Mandapoto rajai lapas haton aka sopa nami. Ba tunglas rohani rajai. Asa idon na tua dak sudah purung na sudah di balia. Dak sudah ada dohum mandapoton manopando paraja ni hula-hula. Molo betuk si banoni tangan na susari. Soni badon nami raja nami. kabe raja ni mang Ama baru pada nami, asa berota milau mana, mano paraja ni hula nami, katulang nami, natulang nami selalu nado pariban nami. Baik mak godak sampai beda mang.
rin na dakadaka, mardabuan ni memeng. Roro hamu marsoba, mardonga kebeng, las roha nami, marite honi marajan emang boro. Di sa tigyon, hami martami ang tomata dewata, ang giam madi hamuna, dilihat dewata. Hahibason, doho akka hagabi auto katiro. Sino rin mapinahan, gabi na niula, tutaban nama di hamuna, akka siya donga. Song lima pandokon nami tu hamuna, rajan emang boro. Song lima nang naita sa luna, asa takas ita martagtangiyan. Mariteo, diaka, amang barut tadi sonai, jongjong, alan dos do taita, poha, dos maruhata, ramai tama, mangolobi, gabe jala hor, son ni marajan yang baru, mangolobi yang istilah na hor baru nami, do hela nami na boh hulupulupuk kami, lasom marubani parijan nami, yang nami, las dohor sor ni baka, ulos na boh masat nami, parader marang baru, dong alan ni gonang ditinggalon, dangalan ni tinggal. Di tadi kosong ni marajan yang baru pada nami. Songol hatani sudah tuh yang koron nami. Tang sudah pulung kosong sakut tarira. Tang sudah si banon nami tuargelong nami. Angpe si banon nami nasa di. Maju. Gabe salah orang sonare ba mamang pergocina ini. Godang marmeme. Do mangolobi rajan yang koron nami.
mame menauli na pinasamo na kerajaan nami. Boy pakyo nami itu akan nauli-uli. Asa nama Tuhan nama doron nami. Asa bagor nama hal tumatong niya gata di Rubian. Horas kami nama jalo tugadana diamu rajani na mangalean. Sidopoti mahami raja nami. Boha amang na dua-dua ni huta. Adong panggilannya sila. Bodope. Atau kamu memang alusi? Ano mari na mangulusi ano kamu nortore. Wala no nilepetiki. Tupar mangano makoramu ma. Jadi soni matulak, tulak sinaga. Hula-hula nami. Asa tabuhui niyan. Jadi songoni ma nangaka pamuron nami bolo permohonan ini ngani bahan natura jadi hajuton alay raja na tutu madokon sesuero atau waktu anong mahamuna palasona ka rohamuna nor paribe song ni marongonoko alay sonari be raja ni mamburu kasi kopi ma kaulota Isi meja mabuhui itu lang. badi rohan nami balahamudo memulai haroro nami dos maruhata Atong namalo nami. Alabuhan nami matortor nami odo raja hula-hula nami sinaga. Idong nama tua. Binua ma ay tiyo bina tu panguata lapang yang ni boras. Bay masih tiyo-tiyo na pado mutu asatan. Asa oroko kami to luali horas. Pada bang. Kita mengalu say sahabat. Solo dua talu. Horas. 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 Jadi soni ma. Di hamuna raja ni pamoron nami. Soni do raja ni parobas. Ala mars panganon nama ita. Bakal maju tikertai. Aka amang boru na boru. Raja nami. Melihatnya mah pas tamu mah tujuh di Parboru. Gak bisa lah horas. Jadi dia mah. Oh tu sama. Oke. Oh lo. Oke tapasat. Parhobas, baik kamu tahu nggak tuh Parboru? Jadi soni Parhobas maraja sih. nami dia mau naula-ula nami sinaga. Di bagasat partikin nauli na ring kanon di ulau talas ni rohaon. Rohami anak kumunaon raja ni pamoro Baik munaon. kamu tahu nggak tuh Lapasahaton Parboru? pagori si panganon. Sono pinaubi pasata mi raja nami. Barang hinaulit nami. Malutuk pe hinaulit nami pagkada panganon may tujuluan ni aron. Asahatan na madua madonon nami. Si titit masih opa hudong lai sini rumah. Otik susah dia pagori si panganon na pasata mi on. Sa gudang ma dia mu pinasuna. Silopoti mami raja nami. Kasalang. Oke, kembali ke tempat semula. puru nami hela nami sisa dapat doha pahami sisa datami yang di bagasatikyo alanung roro hamu pasahatan pagori si pangan rodo hami tutu dison pasahaton idalna sidan horas di atas na di atas ni pinggan hot doho dek si mirurur ang dia matu akatikinan ro dihamu na bona asuton marurur tudoro mamo paso-paso ne do amat tare bata bebas na hamu tukajang amurna tu amuna asa songon nata di situ itu merohonon nami asa titim mana pa golong-golong pangarahuna otik manang susedia pena boy patu pahami basa itu hatama manggohi pasu-pasuna kami salah horas ma si monang-monang ma akaraja ni Tulang. Sampai supaya satu. jadi songoni ma ati boha dia kasih holi akarajai tulang nami kumasa hatami ma tiki tu rajai tulang nami pasaribu Mangaradi maraja itu lang kami manurung. Asa hatop. Jolo martangi yang masa ata ikani akadong Parhobas. Satu kinay na maon. Kinamokmok di yang memanggidu kami tomat tempat di bata dong tempat keluar di kamu ya Tuhan kamu di paso itu aku ya dia manggidu kami tu tomat tarabat tua di bata kayaknya tuh ibu merdak kau orang di warung dung baik dung merdalan bakaran nengro tinggal keluarga muna jadi soal hatanya tua masih seluruh nami tapi gimana nanti no pagulak-gulak para na untuk songono pes panganon na pasahat na bituha muna si Tuhan tamang buti pasuna Matutu. Jarak kamu masuk matulang manurung. Pinasa mapartikeno tutulang kami manurung. Di hamu bere nami duk puru nami. Di soro kami Pada kamu Akan cuci tulang tangan. buat deh. Kamu kalau Tulang Parhobas.
Pasahaton ni dahan lasdo dikki si tiyo-tiyo dikki si mudur-udur Cuci dikki sahat. tangan. Parhitian ni paso-paso mga nantong ako niya katangyang ngami. Ang giyak ka rumah tangga na din ka rumah tangga na pinugka muna di bagas sa daryon. Siyang giyak matutu rumah tangga si pahuti-hudon rumah tangga muna. Siyang giyak mahatok di paso-paso amat na mertua di bata di hamuna di bagas parhiti di rumah tangga muna. Dapat songon hatan si dua-dua na madokon. Asa takke men na walang galinggang majalagaligi. Tubo mo di hamot tong anak pertayo lubalang. Tuhod boro pareme parmas jalan na buhay pangulayan natin. Asa saat di suluma tinugo mahubot yan. Tupas sa tamid dahil lasdo dik si diyo-diyo tuha muna. Si saha mahita to parhorasan. Sa ordo di hagabeyon, doktong mahita di pasu-pasu Tuhan. Hidup buti ma horas. Sekaligus banong ani. Waro carana. Oh, luhut tu sudah mangi. Jadi songoni mak. Omma pingga panganan tu suhut. Otor Pingga panganan tu paraman. Oh, lo pama. Pingga panganan tu. Bitor udur Cuma bayi dokon. dasak kasuhutono Cuma to dokon. baru berangkat kita notulua. Siman dokon. Pingga Ani, panganan ay, tu dalawa. pariban ni. Namulia pariban. Sakala doho piso pasatamu jo tujualanon. Kaya Pariban namuli. Pak Mawar. Perhoba sakala. Oke. Amani Mawar. Omma Ani pingga Mawar. panganan berjolo majolo. Duhi Maksud sama. tuh, dia baru. Perhoba siko mawek kamu. Sonia do caranya. Jolo siko masa Di paparan dia puta. Tadi jatuh tulang. Ulang na Surabaya. Ay berjalan do. Tulang. Pasar ibu. Tulang pasar ibu. Naongan. Jadi songoni mak. Om mabing kapanganan di. Apara nami. Baru tu para mampar baru. Para mampar baru. Para mampar baru. Ma, terus sara. Namar gingi nakani pengkolongu. Ay do tak. itu hatai. Lasi tuturo hatta saluhutna. Dangarong nahurangan. Baga musay cuaca. Jadi unang lupa hamuna pajanokon diri muna tuado pani debata. Angsa lamtoku hapor siya muna. Dison hamiro siantongan ibagas duratai ima pungan ina narong dihuriat HKBP Bululaga. Hami sauti desidono nami da ito. Takas suboto hami ke adamu adong donyan bapakmu adong donyan omakmu. Alay. Dua. Adong kelebihan na molo pangitubo nung ngabe nang adong sangat luar biasa di ulota di ari sadarion. Alani gomos dohonon nami. Burju mahamuna martangyang jala burju hamuna margareja. Burju hamu batari dahok kamu sudah berenjo torop ni jolmai. Sidakan nong lengkap do bapana do omat na tangadong songonon. Alani hamulate homat do pani dibata lam ringgas mahamuna ro tu bagas joron itu hatai marsaor di bagasan parminggota. Di bagasan opason las rohanami dina marulaw kita majalo pas-pas parong sarpeon rohami bungan ina sian HKBP Bululaga laho pasahaton sada silua na balga ima marhite edde pijipijian anggiat ma marhite tangyangta tulobi matuhamuna wirda sai di pas-pas itu hatta matuhamu maranak marporu gabe rumah tangga sitiruon rumah tangga natar pasu-pasu diadopan ni keluarga sinaga nang dolok saribu lumobi ma diadopan ni debata alani adong hubuan hami sada manang silua nami kuboto hami ba songon namara dang adong berata he aka berabut di mana alani berupa ido di wak kami las maruhamuna jala denggama pakai hamunai Naung marumah tangga hamuna mulai di bagas sadarion pos rohanami nagabe dongon doho hamuna nagabe punguan nama dihuriat teh. Jadi songon hatani edenami ima namangoloy Tuhan Jehovah manangis itu tu namangoloy Tuhan Jehovah saya dapok nado aka manangaha na sinaka ni rohana. Jadi songon ima sahat ningata tu hamuna dongan nami bangun sili dol seribu botima. Di haroro nami sian punguan ina nang suang ni sian punguan ama tung songoni pe naboy terpasat tami
ede pujian di tonga-tonga ni par rumah tangga muna anggiak ma di pasu-pasu di bata par rumah tangga muna gabe rumah tangga na bahagia tujoluan niarion jadi arop rohanami sian punguanina naing ma gabe punguanina nian rumah tanggaon jala naing ma gabe punguan ama rumah tanggaon tutik-tikin naing ro jadi tung songoni pe na boy tarpasat tami tung oti susadi anon aka siwen nami silas niro nami las marohamuna dang alani godang na upan na diaru dang alani oti na upan na niya diarikon alani dihamuna wana suhuton las marohamu majalo saluh nai amang permusin nami baik kamu ma godang na opartusi asomasa tami Pinangidohot tuhita bunguan dulu 1000 nadong di kabupaten. Hamu nga dapat nakaning burun itu dulu nih. Ison papauday nang uda alasaha dogok komu tubungat ta dulu 1000 nadong di kabupaten Dairion. Omahami naro atong adorak sowa tahun hataku upasaha tami jo pertikiat tuburu bere-bere nami. Songonima. Jadi mulia tema dihita mulia tema nang dituhata inang uda bapak uda las dorohan nami di pertikianon dinaksaha kokomu tuhami jala roro hami mangadupi ulaun ni ang giniba di pertikianon di silas ni rohan nami bapak uda inang uda adong do di tiup-tiup pami saotik songon mangurupi di ulauta di pitikyanon alai mangido hami bapak uday nang uda tubonani hamu hasuh tebolon otik susadia penon nabuy tarpabungu hamion las marohamu unang nilai na berek kamu alai ha berangkatan ni hami ma berek kamu bapak uda inang uda jadi songonido di hoang gihasya dinang mamuka per rumah tangkaon ni baruho tinggal homa haposom munay sonari boy madohonoku nunga amani paima nunga nai paima alani jakon hamuman non hata pasu-pasu gabe sian horong ni hula-hula asa itor hatop hamu dililitia ador muna. Oh, tuh boru si Raja Bonor. Pasah jo. Boru bere ni si Raja Bonor. Pasah jo tuh. Songon hatanina tua madohono kami asa titik mana tinopang golak-golang. Le aman Lydia. Tuk songoni pen na boy tarpabungu hami. Tuat tadi batama namang kohi pasu-pasuna. Ambang padde nami. Nang borhat tami majalang asu tebolon paborhat tami do uning-uning kami. Pongkol jo tolu jo. Tolu. Kita bersaudara
baru tuh dia mesti. Dalam Yesus ada sukacita, saudara selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Oh, Mau lihat tema Majalo pasu-pasu pardong Pan, hula-hula sini bela, lejo ni. Ube nyotang ko mo. Okay. Arong do ben so ko hugora. Marlas ni roha tong mga dopi ko dojo muna. Lejo nyon. Majalo pa masu-masu pardong. Sudah don ipel don. Huwag kami daw. Ay awi do da. Ay dang anong. Siluan na balga. Nalaos pa. Alana hita man jalo do. Tonga-tonga ni rumah tangga Jadi muna. Uti majo hata patujulo nami. nama masu-masu. Tutu sidonon nami tu hamuna. Ang giya ma tujulan narion. Rumah tangga situ ruok kamu. Marhite puji-pujian na huwag kami siluan na balgay. Ima totong buwag kamu di tonga-tonga ni rumah tangga muna. Sebagai contoh mahamu di keluarga ni Silolo Saribu. Song-soni manang di keluarga ni si Sinaga. Jadi di son adong huwag kami. Tipis manang nasongod dia peo napal na. Las maroham danggi. Tunadenggan na mapakyom munaon. Ang giya ma tujulan narion. Nagabe si pakyom munaon. Buti man sa Jadi sone ma dihamuna apara sidoli. Tulang ngehela namion. Om mahasatan. Juhu tuhamuna marga manurung ko tahe. Pemuda remaja Tulang ngehela. PDI Maranatha Lesokan. Olo. D. Pas atamu majo. Antong Iboto pahita Dora, makataya raja nami. SMP Dora Ahadoli. Raymond. Jadi tumbuh HPK dona di Bonami. Apara sidoli nami marga manurung. Harapan nami Oh, dona niat. dipakai adekon. Nyado. Di Jamumuna. Omas kalian dok kadonasian kakak dade. Terima dengan tulus hati. Terima dengan keikhlasan. Doakan Arong semua dobe. pemuda remaja. Ulang kabi arong anong semakin kita pandarita na sa uluran. Tuhan. Arong dobe Jadilah yak kama. rumah tangga Ina, mas paingotak kita. diberkati oleh Tuhan. Takas-takas. Neng lapas ato siluan nami tu pengantin do sekali majalang sian Huria GPD Maranatha Lesokan. Babor ratami do ujung-ujung kami. Kalau tidak sehutu dengan lagi kurang. Darah di dalam amarahmu Tuhani, buka rahmat dekat di mana kami. Deki cojo nadok aku, sai jamu unang tulang lo tuho. Dan lele kedikit darah so sama begumu sama loro. Sudah pati yang kubut teman, oh pasti berdiri sekomuma. Dan lele kedikit darah so sama begumu sama loro. Sudah pati yang kubut teman, oh pasti berdiri sekomuma. Sayuna malam pamili ang korisong, tabon itu sakit nakatan lalapo. Tadi ko maluhut na isati, nung najumoloro malalapo. Sain ko bumatuhan na narangro, songko toro satu terpono po. Pato sa isude mga mundo, patong ko ni pamalu tanongo. Sain ko bumatuhan na narangro, songko toro satu terpono po. Pato sa isude mga mundo, patong ko ni pamalu tanongo. Oras. Boleh tema di tua-tua nami, napasahaton waktu dok tempat tu hami dongan saulaun ni dongan nami imasuil da Borsinaga. Jadi sana uhata na mawakili maami siyan sude akadong ata parkarejota paribak kuroho Borsinaga. Jadi Borsinaga do na madubuh babako jadi marparibat do hita. Jadi siapa pariban ni mahubuat. Jadi songoni do pariban. Tung mulai di situ tuh do tapasahat do mata pertengkaran bahasa adong do memang kegiatan tersadarion sampai karejuata ima sertifikasi pekerjaan ta ale ala bahasa do tuhani boy do hami ripa tu son ma dapoti tu ulam ni paribakku sadarion song ni majo
tu abang marabang majuaw sunari ate. Ala perjolo lakam muna. Jadi song ni abakku doh paribakku suwilda buru sinaga. Jadi mulai ate gurang matarok ketutuhan, lacar sudia ka acara sadarion. Jadi gurang sautik hata si pasaton nami. Ba marlas ni roha mahamuna. Marlas ni roha matot di muna na dua mamerek kami di haroro nami sadarion. Langsung ni benok koro sa Ali majahado. Giring-giring matu gosta-gosta tu boras ni sikuru. Saya tibu mahamu mangiring-iring uhut mengopa-opa anak dohot boru. Sahalinay madohonokku ribur ni pakat tu ribur ni hotang. Saya tu dia pehamu mangalaka. Saya tu si mahamu dapota pas samotan. Betul. Jadi song-song ini par musik nami. Song-song ini per musik nami ala rodo hami sian perkarizuan jadi godang dari ribu-ribu ni mabek kamu na wah mahami sa boy marlande do pariban namion beda mang musik na obar tu si mau lihat oke silakan. Jadi tahun baru di roha nami kami roha tadi. Gabe jala horas ma di bunga telas ni roha. Sonido apara sidoli dia kaulonon di titik sangkar huru-huruan joloni sukum marga sani boto pertuturan. Marga ado hahadoli. Marga manurunggo apara sidoli. Gabe majalah horas. Kami marga sinaga ma apara sidoli. Jadi di Bagasan Tikyon apara sidoli roro hami pasahaton sinamot ni boru nami boru tai sisada boru doita bima nang marhasotan beremu tu boru nami tu boru ta alanima
Kung susadia benoang nahujalo hami, huliak kami tuho bulini sinamoti apara siduli. Kami harap dorohan nami dang panarita ang parsiduli. Kalau nodo dohonon nami parsiduli. Sisada boru sisada anak mahita di bagasa tikyon. Asa totong di bagasa tamiang apara siduli. Ima nung takas na kanitaw durhon. Ima beremi helami. Borutei. Tutongan ni bagas ni hurei. Majalo pasu-pasu. Perbagasan horribe. Siyan na posona. Asa totong. Sisara tamiak kita. Tujulan neron. Asa dabo din nasida. Sada ni roha. Maride hahipason. Dohot. Gabe ni naniula. Song-song lima. Gabe dia calon maon. Maranak marboro na sida, tua katikineng ro. Dala ditabani, apara sidoli, gohiamuma doa kana ulna denggan tu anak tahun, tungson nopenaeng nabuh pasat tami. Nalau paritian kami yang tatu amat taribata, lasma rohani, raja hadul nami. Mauliate madi Tuhan, mauliate madi hita saduhukna. Dihamu para sidoli nami marga sinaga. Gabe para sidoli. Di partikyan nga di patuduhok kamu tutu. Ima marhite-hite sinamok di borutay. Ima bere nami nagebihela muna. Di partikyan di patuduhok kamu matutu nagabi sisada anak sisada boru. Marhite-hite sinamot. Manang idok mo titi marakop na pinasa muna tuhami para sidoli muna marga manurung. Tuksiko ate. Marhite-hite ima titi marakop na pinasa mo sa unhatan ni situ dua nama dokon asa budung na martapok men na utapok ni semarlasuna di pasahata mo titi marakop hamima law pasaton hata pasu-pasu buburuta doho bere nami ima helamu ate Iro tutu lihat mak jadi buat buru kami juga bere ya molo di bagasar rumah tanggaon dang adong na sempurna bereda dotto boruda pasti dibarengi dengan rintangan, pergumulan dan juga pertikaian. Atas segala itu, udang duhalak madok molok perbadamu itu nggak rumah tangga, udang itu terujolo hujabu di bapa, ujolo hujabu nami nate. Sonari mulai sonari om moloho itu, baru manurung mahogoi jolo nami. Ate. Jadi nahodok di sini maksud molo adong pergumulan muna moloboi, dah moloboi. Hujolo nami pe unang rohamu, hujolo ni bapak pe unang. Pertanggungjawabkanlah bere kami ini sebagai suamimu. Ada Tuhan tempat pengaduan kita. Sebab Tuhan berfirman holangom masih sosohonokku. Firman Tuhan yang tertulis di Yesaya 41 ayat 13 yang mengatakan sebab aku adalah Tuhan Allahmu, memegang tangan kananmu dan berkata kepadamu, janganlah takut, akulah penolongmu. Jadi segala sesuatu pergumulan, rintangan di dalam rumah tanggamu, kedukan kepada Tuhan. Tuhan selalu pasti menolongmu. Hanya itu tempat perlindungan yang tidak ada mustahil bagi Tuhan nanti. Molo siya no makmod donon, manang walaupun bapak si parsidua manang oman si pangituhu, itu keterbatasan ala nungay pamuliho, ngajol man ni dodok saribo. Ada keterbatasan. Alay molo Tuhani, gak ada yang bisa, yang tidak dikabulkan oleh Tuhan. Siduli nami, asa hujungi kami mate. Sahat-sahat di suluma, tinugu mahubutian. Nunga sahat, hujalo kami titi marakup na pinasa una sa panamotan ni Borutay. Jalan nunga hupasahat kami, songon hata pasu-pasu, tu Boruta, dohot tu helamu bere nami iya teh. Ang giya matong di pasu-pasu Tuhan sahat kita huparorasan. Sawurdok di hagabiyon. Asa tok-tok kita na marapar sidoli. Dohot na marhula-hula buru, toktong di pasu-pasu Tuhan. Tumanima apara sidoli ate. Mau natin matulang di puda munay. Nadong itulang di di anak kami dok paroman naim. Nganeng-neng berbeda mu. Jumuluh matang yang dah. Satu sudut berbeda ate. Boleh ate. Jadi adorak sa marsi jalangan inang jop majo si peritodi. Husi maju jung beret kat beruta teh. Ya dapat tu kamu maju bar pindah marsi jalangan. Waru menurung maho. Oke. Oke, ngabuyut usap biya teh. Langerku partikia. Jadi songoni merah apa sulia sarohami
maca alam hamu basa tapangi rumah tu kodang tate. Gabe jalo horas ma permusik nami bek kamu ma kodang nahu rasa masih horas kami namar parsidoli son dong song ni nang akagelang nami. bagasan las nyorong di bagasan pertikian non las maruhat ima nung takas di pasu-pasu nang tajalo marhiti anak kota majalo pasu-pasu perbagasan horribe nasida di bagasan ini totong masyarakat miat kita agak asasi buan las rohai di keluargamu song-song ini nang keluarga nami tujuan narion jadi di holekku doto itu bodoh parwah rupa ini sejarah singkat bolo hutangi hujak ke ulonon macelas rohaku ledo itu alani yang terdokok kami manang nasong dia meredokut yang kan di roham diakan kote alai pos maroham ledo itu tujuan naron siang giamma kita pada bata dihukahi pasan pamatang nantodi nang song-song nema nang dia kaya kamu siang dia matok katikin yang robo lo mga luli perkara juape saya di pada bataman na sida ka perkara jona tung song odong open ma paritian di paduhan nami dia do panilay marita tami ang nan jak kono mo may leko to katikin yang ro jadi nang pola gajang do kono ku posrohan nilay saluhun na nauli na banmi tuya na kotay di batama mabalosok marite hunima ison pasat kami ma ulus pasamat ido tadana leko tadanya la batak na manaputi nauli maputi na denggan loh manaputi akan nauli na denggan dia kageleng ido labatan na jadi tungsong na penway bolo ulus on simbolis don alay marpasin rohami datu tuhani ido nobalga si harap ponota jadi alanima dorong nami hatani pamadokon asa ador haduka ma tanggoy ho nilobu talipa samay ho ni rorbo pepeng ma lekudo itoko pehuti papu sahat tu nomor ini sahat tu nomor noro Matutu. gabe ma ledo inang bau tung pesimenang monangi monang maho disalhu na majalo nauli na dengkan di bagasatikyon sino boti mahami song ni mabarkosin nami di bagasatikyon ola ala las roha nami asa basa tami jolos pasama tulay nami odo nami hon ba ma godang na hobartusi Pulau
aku di siamang sudah nai kon malo mahamu mapature-ture. Jadi sedohonok tuh baru. Naking dilakon sidolo 1.000 doh nareteng. Biasanya baru sini agak doniani. Alay amang pos dor aku di hareteng nai malo mau mangajo mang. So naking padok kamu na 10 tahun kamu mardon. Jadi kurasa 90% nggak mungkin foto si Pak nama nang nasongod dia. Jadi malo mau mang mangaju dah. Jadi tuhamuna dua si dohonokku. Apapun yang terjadi di dalam rumah tanggamu, andalkan Tuhan. Tuhan matok na buy pangaluan muna di rumah tanggamu. Molo au o mak doau. Molo edaun si matua. Manang na apa na terjadi di rumah tanggamu na? Tu mak kemajola la jonok tu naroham. Jadi song sinak na hodokoni apapun yang terjadi dalam rumah tanggamu, andalkan Tuhan dalam rumah tanggamu ya baru. Jadi berko dora oma manang sungguh dia perjuangan na tuamu. Jadi pos dora aku dah baru dah. Nang peilau maday nang dah. Foto ma bapa dang adong. Sarupa hamu na dua. Jadi au nakingan ni dokon nai songoni. Ado na di dokon nakingan ni au naruh aku do. Ya lu si borukom manyan. Ni naruh aku kan. Sarupa hamidang marbapa. Iman yang doko borkon ni naruh aku. Alay ramasi dulu sari madokon nakingan alus na. Di hari tengon nain. Lepas sudah aku di siamang dah. Malau mau mengaju. Daya mang dah. Jangan ni maju si dokon aku tu hamuna. Jadi songoni ma dihela nami nang boru nami. Bolo dia kapakulingnya kana dinggani mungkin ngarabo rohami hela do boru. Jala ikon idor kon arubani dia kaparngoluanon. Asadong ko parjolo hite-hite. Bolo burjuho marnatoras do marsimatuba ino na sangat di jalo Tuhani. Pasang apa saluhu na lingkungan mo me. Doho akatodong. Ido labatan na. Jala di sima ho sa martua. Matapo paso-paso. Hobar di sima asadong ko haten na matua na madok. Tua lama tua sekori dulu pematua. Tuan anak mahamu ditikina pas-pasan di Tuhan. Tuan boru dongan muna mes harum matua. Matutu. Upa 2 halima. Taganing may hawana may palu-paluna. Songno dia kataon ni asimarohan dewata masayana ma buha baju muna. Matutu. Ba arirang may napiat di tongad dalan. Badam muna mana sosasi sirang. Todi muna ma nama si gonggoman. Sonari ama perusin kami. Bama lasni roha asabor hatami mangulo si boru nami ro hela namion. Ba nama obat. Di hongina boru hasi aku borat mango tuha nang majal pasu-pasu hosianu hari ingodaina hatani patitai tuho hela hela dana burju ajari damang boruti lumobi mamusan dia kada bataki asa batanda ulos tahu hehoni burju mahoina mangacu siado bambi burju maho makela namadonga sariberi asal goras lami tinggal ngomong jalan sama mami matu-matu amor Jadi tuho hela mulai sadari on sahamaw itu sebatu amda. Nang dako ko gaunat tulang. Jadi sanari amang pasato ko maula sela tuam. Di mula dong udah bihan marga sinaga mahang. Iso pede iso putaron manang na di leso kan
Unang buat tu perjujian na teh. Biasa ditunggangi Lo, sombong orang sikopan nami ma, hela dohok boru, bolo pedong pada bendong dohok kakak, saya hutangi udah sorai. Songgok ma bidong burung songgok ma burung kakak tua, songgok ma itu hautoras. Iko burjudo boru marsima tua, jala sok ninang maratoras. Mati tu. Ingot, ido dalam di pasu-pasu. Alay Sama mamerek, na mamerek pidong nga do tulang. oh, lo ngatak kasbay. Ite na si Kargo ako maksud tu. Mana nga baru ba? Baru ni muna kinamani mawaru nang iba ko tu perjujian ni mudo. Dangolo marjuji huapini don. Mulu so kepenga. Alay mo larong nakuboto ba? Pamaray, par Jakarta. Jadi songoni Pamaray. kita nomor hanggi. Isok kamu. Di Isok pasar kamu. atau nulus tura jadi yang baru isok kita. Isok, isok, isok. Ulos. Bolo ulos ni beda doon. Anggo namang ulusi. Atan itu hatta doon namang ulusi. Anggo daging muna. Asa song na maju madahon ng bro. Sa masulu sa tibatin ni Tigaras. Pinita ni ulaw tangat tong. Liling maham mga ulu. Jala horas horas. Matutu. Amang permusik namin. Yung pasa ulos sudah ang pema. Horas. Oke. Ini jalan mau bisa dakar kita masuk ini kan. Kalau nama rumah tanggul leh, mukirlah kurang dua tangan. Kalau lu ngarang ngeleh nung kamaraha, para geleng marang berburu, ikoboy doleh, marang sungguh dia, marang naituani, itu karejo, ikoboy bentuk nilai. Langsung ulay, kurang pengawurangan itu, ikoboy mamuna, iko saling tolong menolong. Daleda, waktu mulai dangro ito ay nang bamuna baru malay ala narong lula songonon repot ak kamar geleng galera songonon pasa marok konokku bulung ni pakat menna tu bulung ni hotang tu dia mulai mangalakka sarapok makaparsamotan Matutu. para musik nami baik kamu aja musik na bartu si Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari ke sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian ikat namamu. Dengan kehendak ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi haleluya Yesus kekasihku. Dengan kehendak ku puji dengan kecapi. Oras. Mufasa, mamusia tumo. Sa
Betul. Jadi dihamupar musik nami asal pasahat kami jo ulus tu baru nami do tu hela nami bekam majo musik na opar tu si. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu Tuhan. Haleluya. Soraklah, haleluya, oh soraklah, haleluya, haleluya. Ma ilekku to itokku. Jadi dengon ai waktu live kan. Cepat niton. Jadi ong itokku. Waktu live ibu itu be cepat nilayon. Kalau sia jual mamu itu dah. Jadi song ni ma itu. Karong do lian wat dua mison. Karong do sian ami. Itom do idam. Karong do saparamamu. Tasmaram dito dah. Langsung ma. Jadi songoni mo ikon langsung main na. Ayaw niya nahatay dohang uluan jala tayo yang inyo dio Tuhan muna gelekku. Jadi mau latih madi Tuhan. Di son mang roro hami yang kahula-ulam. Si matuam itom mandaboton na kaulomon ito boru lae. Las maroham tu songod dia penabu pasat tami. Si sada tami yang ban. Ang dia matu katikin yang ro. Tubulas ni roham ho. Jala totong di basu-basu Tuhan. Soni marohon nami. Song ni maparusin nami. Lalu pas atas jelas nirohan nami mahami marite kami yang do ulus panggabi. Pama hopar tusi. Raja ni pamoron nami. Boru nami, lain nami memang boru si matuan di boru nami. Sekaligus mahamuna, asa gabe, upasa tamen nong turun atu nami do boru bere nadi hutaon. Song ni nali heto dihita. Sok song ni ma nang dihamuna main nami nang anak nami. Di bagas tikyon roh kami.
manggohi gokon jojo ima di siala lasni rohat tadi bagas tikyo ina hudur hokami ham tutongan di bagas toroi majalo paso-paso parbagas sia tuhata marhita na posona las ido balgani rohanami anggi nako anakku si dulu 1000 adong dohon aku sawatik nesakku tuhamu ya di dok na tuwe-tuwe tuwe songonon pos dorohatku naso sulu borngi pe di hamu perbuka somono ko sulu ariam madang kita apa anda lapatan na disi bege mu senak kingalus mutuin at tapat kita mga 10 tao kamu jadi artinya disi natakas pe di boto hamu sing jupamu manang nasongod dia pina tuwe-tuwemu yang ngadi boto kan lima lapatan na sulu ariam tina rohai pe ngabasiat dangge i pos dorohan nami di sini. Marhita ima rohami di son. Na forum salu na sima kang mo di son basudi. Margor forum sinaga guru bere nga di son kita. Dohonon nami to hamuna asas sadar rohamuna. Mangaluga husulu munay. Omma tikki manang tikki no baga di ham. Na paling istimewa lagay benomu memori di ham. Tanggal 20 par 5 2020. Di sima hamu mangojak ko paroma. Dalam calo paso-paso siya Tuhan. Pos rohan namin ang gini si tamu kata ni pati. Diro nakingkang jaya disirang so sinirang. Sampai kelebihan kekurangan nakining ditakasi itu. Jadi ipe ikut bagas dia pamui bagas arona. Munang asal dia lucia mu nakisuk-sukun pati. So nari so ni nama pati ta. Mulong na pamas na terpaso-paso. Ikut disukut sampai bagas. Dan ku idang dia lucia. Kau bereng noeng agak bebe macam dokter. Jadi pos rohan nami si jadatan yang nami tu Tuhani anggia matuhatai na pasada tahi dohot sakat muna na pature perbaga perbuka semua. Asa gabi rumah tangga na hasia mang tujuluano rumah tangga si turuan jala si haji Tuhan. Atong marhitai ma ison rohami salu na song nauro naknya kana borong. Borun sinaga usus na buru bere bebe. Batu duho. Lasni rohan nami. Uwa kami perbuwe ni tangan nami marhite ulus itu orang. Pangidon nami itu hatai. Marhite tamyang nami. Lumobi tamyang kaulah ulata. Buas tu hatai mangalia pas-pasuna to. Situ bonanak situ boru ham tu hakati ro. Songot torok ni rabuni ulosom mapinoparmu. Sahat putiki buhay. Pos marohan nami disi marhite tamyang nami do ulata do sude nama kaholong. Tong dohonon nami panipuli sa kami boru ni sinaga. Asa balita nga to bagay betu mida ko sita. Ari mo na dua magay asal takas samu sahata jala saul. Matutu. Di mahata siya kami borun sinaga. Iro. Arong naman na bay. Nang gabi kana saun betul. Okay, atong basa. Roti sudah nak kedingin bingung nga. Okay, tortoron na sa tami jo ulos nami tuang ginamyo. Binti sanggar binahi taria gerdik nihai molo kota ai molo kota da bulan tuan tu toru matu matuba ai molo kota da bulan tuan tu toru matu matuba
Jadi songoni ma. Di matutu di sorrodo hamilekku. Ini na posone. Jadi otik do sido honok kutu lekku. Hela. Helakku mahono yang sonari. Bangun mawar bukan? Jala sonari ho. Bolo ita baik kata kerjana. Kata bentuk membangun rumah tangga. Nabe rumah ho lekku. Sehingga matutu keluarga na bahagia ho. Keluarga si tiruan di hutaon. Terlumobi madi keluarga doluk 1000 sangsongoni nang di hula-hula muna marga sinaga nasian sim lesokan. Jadi lekku di son roro kami anak pasahaton ulus unang bereng lekku nilai ni uluson on holam mangulusi badan don anggona mangulusi tot tim tuhat tade batama asa dohono matong hatani nama dua asa pinalu matong tagading hawa anak ma palu-paluna tang yang nami atongan hula-hula muna marga sinaga tubuhan anak matok kamu na jala tibu mahamu mangabing-abing. Jadi langsung ma musik tata jalo deh. Jadi neng pasahaton ulo semahami paparan itu toga sinaga narong di soba butaron permusik nami baik kamu majuin na toga sinagai sehari ma diudos sono nang palabe iya toh. Isong ni Medang, isordo kami nung adong amuna sa dus ni Roha di Sarikat tay,
sesuai dos ni rohatta nungari sobbe ulus naneng sibahu bangun nami tu pariban nami pada tongon di bagas satikion satong pamatoi hamu song ni mezu song sirohon nami tu hamuna dongan nami saselesai kat song niba tu hamuna pariban ngasoh behamu ngatamu ma tutu song naniro ni pat ditanak ping tuk sudah disirak kamu ya sejolo sinirang ni hamatean nuanga di sok kami bah lapas sahaton ulus lautu hamuna lasmaro hamuna di ulus na kupasahat kami tu hamuna song nima song asat nyata cak kami dong asahutan di sima tu hamuna te jadi song padohan nyupama masih dohon nami tubuh mahariara di baktikon huta nunga selesai ulammu manang ulota sadarion tuak kenang rose tu mana muna nomor sangat do boru nomor 2 baik kamu maju musik nami sauti Mari Tuhan melihat manang dihita saluna di son hamirodo tulang muna margana sepasaribu ima di acara pamasu-masu muna di bagasan opason alani dihamuna berenami doho ibe berenami naing rumah kami pasaton ulus torok rabu tu hamuna unang maberek kamu nilai ni uluson siak kami haroroni tulang mima bereng alana dodo kami sian tano porsia mangyaki hamuna ima alana ragana di ulon ni berei atong boltung song dia be papen kami tulang muna mangadupi hamuna lasmaro hamuna disi asa tapuda siak kami di hamuna bere bere nami noang dison sada maro hamuna saroha sa pikiran hamuna asa jupang nani duluan dapat najina lahat tujuan ni arion dohonon nami ma dorang sopa tami ulus si toro rabot tu hamuna ibe bere nami di bagasan opason asa pol tak matong mata ni pol tak mabulan sian hasudutan pol tak mata nyari sian habis saraf asi matong rohani amat nomor 2 de bata tu madihamu anak nabut panukunan dohot boru nama lo masari asa dohonon ma songon napa 2 hon balitang main napa gabi nati nabo tabuan ari muna na 2 tong gabi molo totong rumah tangga muna jupang namarsi paululuan sahat masulu sahat matuporteni 3 ras lunga sahat hamuna di partikiano majalo paso-paso parbugason siat tua tay marhiti na posona say saluhut na mahita sahat tu panggabian sahat tu parorasan bohadi dia muna parmursid nami baik kamu ma ede huriai asa mangulos kami tu pamereon namion
tua keperkelengan muna terlumumi ma tu pahu pumon berek kami do las rohanami alani dorong nami yang tua muna bolo beroho ami marsoba holot tangan marsoba do ujung tangan jari-jari marsoba do sima jujung balas marohani rajai asa mangarade mahamusi dihamuna tulang nami hulu-hula nami salhuna parmusin nami alay sa tabi gorang majora raja memang baru asa iso joho pa kusanga pa miyak ka tulang nami da gabi matutu parmusin nami ala naung disono na yung raja ni hula-hula nami pasahato nakatami ang alas ni roha tu kami didoroha nami rodo kami mabuan manang na mano panasida pamajo godang na hopartusi Asiro hanya mata nomor 2 de bata. Saya lam ditabay matuhamuna akka pasu-pasu doho akka lasiroha tujulan narion. Songonima nang di yanak kota di nama jalo pasu-pasu pardonga sari peu di bangasa obason. Asima tong rohana mata nomor 2 de bata di pasu-pasu manasida. Gabe rumah tangga na bahagia. Di tonga-tonga ni keluarga kata, di tonga-tonga ni keluarga dul 1000. Jadi donon nai ma songon hata ni nama tua-tua tari waktu si papenam mona. Asa bagot na marhato menna nya kata di rubian. Horas memahami raja ni hula-hula muna na majalo sile hole munai. Saya lam tuga dana ma diamu raja memang burnami na mangaliam. Maju memahami raja ni memang baru. Jadi pasatan mak ido pasatan na nama atong diamu permusin nami. Alanong sikop pasatami akka ulan nauli ulan nadingkan tu ibebernan di bagasan opason. Asa hubuhuyami ulaw-nol. Damang masih tio-tio doa saatan nai. Yang penting modosonari tang yang ngami, kami
pasahaton selamat berbahagia marhiti rumah tangga muna. Ang giya ma rumah tangga munay, rumah tangga na di pasu-pasu di bata, boy dalatok kamu, dohot si iya sekata, sehati sepikir, dan dapat langgeng untuk hari-hari yang akan datang ate. Jadi posroha nami, buadon nami dohamu di bagasat tangyang nami, ang giya dapat dihamu, songon hata ni si tua-tua na matdokon, asa tubuh may na hari-ara di holak-kolang ni huta, denggado na tok perlinggoman ni na tua-tua, jala permiaman niya kadadanak, marhide-hide tangyang ngami itong, di jalo di batamat tok tangyang ngami, asa tuk tudiya betok kamulaw mga laka, na soja di mahua, di jabu pehamot tok tong madiramot di Tuhan ate. Jadi songonima di botok kube ate, dohot ya kamang borukku, molotuk penok kubera nami dohot buru nami pasatami, ang giya matong, Tuhat tadi hamu dapat song hatan si tua-tua na matokon, asa si dua main nahon si martolu, di dolok ni panaparan, marhide-hide katang yang ngami, dohot pasu-pasu siya kami kahula-hula matong ate. Si toktong madilat tuhat tayo ay pasod do gadyang yumur, las toktong mahotong ito di hadiah yang kagoparan. Suak song ni ma di bor beri ate, hatan si tua-tua na matokot tiyo may di sumur gadyang may di bodar, marhide-hide tangyang katulang, pasu-pasun nami mahotong marhidulo si gadyang rabunan noon, asa di daw madihoy pasod do si roha, law madalat rumah tanggami, las toktong mahotong dohot di hadiah yang si torok pinoparate. Jadi songoni pedek mananggadyang hataki camhom may nahudok na kanini bumbuwi hatani di bata jala molo tona niya kadopungta ate namangulahon rumah tanggaw di baga sanguluta ingot patun doha nguluan tuis doha magoan. Ingat itu ya baik bagi siapapun patumah so nahudok na kaningan hendaklah kebaikanmu diketahui orang banyak sebab Tuhan sudah dekat ate. Jadi kopatudo ma hading ganon ni rohami muluboy perjolo di tonga-tonga ni rumah tangkama sampai dunga dokter di pasu-pasu marhiti hajol maut marsugot di tonga-tonga ni rumah tanggam asibuhi nagabi ama di tonga-tonga di duduk 1000 dohot sinaga te muluboynya sah madut tutulang manorong ate menjadi rumah tangga yang terberkati. Puji Tuhan, Tuhan memberkati ate. Amen. Jadi songonima amak permusik kami. Oh itu ate. Oh dong itu nakit ko si sadahatan. Oh. Ya, dari aku paribanmu, bangun selamat berbahagia, sehat selalu, panjang umur dan dapat rezeki ya. Rezeki itu banyak ya, pokoknya sehatlah semua. Cukup. Puasa hadiah manon itu ate. Dapola pulik behamu, masuk kamu nanti di situlah dikasih kadonya ya. Isali pasatu Oke. matulang. Isali pasatu Iya kan? Iya biar kita gak cepat, kita dekat rumah kita. Jadi permusik kami, asahu pasahat kami pasu-pasu marhiti ulo si gajang rabu. Ang giat di pasahat di bata bajo lagu rohani jo, satukanlah hati kami. Dia biduan nih, dia hojo ate. Oke, satukanlah hati kami.
Ini ada sedikit dari pungan kita Opung Ervina dari Pariban semua di sana. Dari Lampung, dari dari Lampung, dari Mandoge, dari mana lah Pariban? Kira-kira lah dulu ya Pariban. Dari Tarutung lah kalau aku, iya. Jadi parmusik. Nah, abang pargoci nami naing mermaju tak gentar, jobe kamu jo musik maju tak gentar ya. Alana kami pantang menyerah dong. Lanjut mak. Sudi rodo awito sian luat nadawi. Rodo
mana boy hupasahat tami hatari dani los ni rohanami ulos na hepangi saya di pasu-pasu tuat tadi batamai mangulos ibadah muna dot pasu-pasu di batai kami mangulos di muna asa cakup kamu ma pasu-pasui asa ni duda mayitan lo bae sagu-sagu sudah kahata pasu-pasu no pasahat tami dengkam mayat tonga pumusaan non martonga di jawa Maju tu. Ula-ula namin pe nang pasahaton akan uli-uli. Di baka seperti kian lumumi ma. Dia kata pasu-pasuan. Kata itu adalah doa. Sayang gia ma atong dina pinasa muna ulus na gajang dohot sitoro rabui. Asa gajang matong berita horas jala sitoro pinot parmanang pahupumunon. Lima anak do paruman nami. Jala marhite nang pinasa muna kata pasu-pasu. Asima rohani Tuhan, saya disahap pemai, tu partot dioni, anak do paruman namion ima pau pumunaon nagabe sulu dina holom jala tukot nasida dina ladi laho patu laho pa dimutur pasarpion nasida mulai tikio satu akatikina nang rodo tulang di hata nami nakiningan ba tung sobaro sobanami di baga seperti kienon songon manoba-noba razai hamuna salu na tulang nami ula-ula nami doa kana tulang nami so ni doa kapariban nami akaraja nami rodo hami madapotok kamu alai tulang molotuk peholan 10 jari-jari udu naksi majutung nami lama dapotok kamu batunglah semaroh hamuna arokata ni nama Tuhan nama dokon dak sudah ina purung nak sejadi valia dak sudah urung doa dan malam paro-paro razani ula-ula molo tupe si bainon di tangan na susah dia asa mangara di makaraja tulang doakan tulang kami Borhamai ta'ala manompa-nompa karajani tulang ta doakan tulang ta hula-hula doa kaparibata asa tapaido musik ta ama perbuatan pargosi asa berota mila manompa-nompa katulang namion baik kama gordang sopa-sopai pada bang Yoi.
mamang borubo na tungadong ka paparamuna. Yak ka na mekmek. Ilatuhat na matang ipuri magudang ni pamatang nga. Duho hasipason, duho gadyang yung molo tunga ka na mga dong di baga sa parsikolan, ipasu-pasu tuha mas martabat sa Amen. pagkabisok. Duhot akka na nihulay tangan muna. Di pasu-pasu tuha mamartaba mo asong gudang salong muna. Matutulak. Pagkababa mo tuha kahula-hula muna te. Lumawi ma diha mo boro nami, do ibebere nami. Ang giya matong dapat madiha mo sa hata ni si tua-tua na madokon. Asa riktang minasong bolang igala. Tiur song rodang ibulan. Marhide-hide katang yang ngami siya kami katulang mo te do ako pong sa duhok na. Siya di pasu-pasu tuha matong jumu-jumu ba di huwag ka parsaulian nate. Dapat do akadalan ni ngudu te. Matutulak. Jadi hulahi Anak do paromani papunong pumunaon. Bahu pasatay mapartikeno tuang tulang. buangnya si dia kama si dia. Nungabe tulang. Oke. Rak mahita lama nunggu baru teruk bereta teh. Oke. Jadi songonima dihamu par musik nami. Ala tugun nami maboru nami doh bere nami tu si bagadik tua niamang boru nami on. Asyang giat nakok panggabean nakok persaulian. Pasu-pasunnya mata nomor tua di bata marhite-hite rumah tangganya kaya nakon nami on. Asya bajo musiknya situ guna hudulia teh. Oke. Lihat tombak tuduhan di nangate 3 kali. Oke, jawab pertama seperti itu. Baik nanti Pak Man, nama may wakili Bapak dah Pak. Ya, lep kami nang ay si Tiyo. Oke, Ma. Pulau Tahun. Lebih cepat, lebih bagus. Di ita bona suhut. Tong majolo di sok kita do ita. Namar hamarang